Base bethi abanye kwabaseJerusalema, "Lo akusiye yini abamfuna ukumbulala na? Bheka, bheka, ukhuluma obala, kabasho lutho kuye. Kungaba ngukuthini ababusi sebazi isibili ukuthi lo unguKristu na? Kodwa lo siyamazi lapho avela khona, kepha uKristu nxa efika akakho owazi lapho avela khona." 28 Ngakho uJesu wamemeza efundisa ethempelini, wathi, "Niyangazi, niyazi futhi ukuthi ngivelaphi. Mina-ke angizizelanga, kodwa ongithumileyo uqinisile, eningamaziyo nina." U28 20 29 Ngiyamazi mina, ngokuba ngivela kuye, futhi nguye ongithumileyo. 30 Ngakho bafuna ukumbulala. Ngakho bafuna ukumbamba, kepha akabangakho owambeka isandla, ngokuba isikhathi sakhe sasingakafiki. 31 Kepha esixukwini abaningi bakholwa nguye, bathi unguKristu. Bathi unguKristu nxa bathi uKristu nxa esefikile uyakwenza izibonakaliso eziningi kunalezo azenzileyo lona na? Amen. Hayi, what? 31. Siyabonga, Baba, ngezwi lakho. Linamandla, liphilile. Malifinyelele kithi, lesakhe. Lisenze ngabantu abangcono. Malisihlanze, Nkosi, lisingcwelise. Baba, semakhaya, Nkosi. Sifike futhi nasemakhaya sibonakale ukuthi siyilabo abalizwile. Nabomakhelwane bethu sibonakale ukuthi siyilabo abalamukelile. Nasey'thandweni zethu sibonakale ukuthi siyilaba abalamukela impela izwi lakho. Amen. Ibe nayo enye candidate mhlawumbe. Now abafowabo uJesu Kristu babemgabaza, nabalandeli bakhe bamgabaza. But lithi iBhayibheli uJesu konke lokho kwakungamkhathazi. Lokhu kwakunemibuzo eminingi ngeministry yakhe. Lokho akukaze kumphazamise uJesu Kristu, ngoba wayeyazi ukuthi wenza intando yalowo omthumileyo. Amen. Now iBhayibheli kulamavesi angaphambili lisitshela ukuthi uJesu wakhuphuka waya eJerusalema ngokwemfihlo, meaning not that he waya ukuze angabonwa eJerusalem, but uma iBhayibheli lithi wahamba ngokwemfihlo, meaning akamemezelanga ukuthi uyeza. Amen. Because you remember, at this time uJesu wayesaziwa, and ekwaziweni kwakhe there were questions njengoba kuza lo mgubho owawuyogujwa eJerusalem ukuthi ngabe uyeza yini na. So people wanted to be informed, meaning ukuthi ngabe inkosi yeza na, uKristu uyeza. But uJesu intentionally wathi kubafowabo angeze ukuya. Now, not necessarily akezi ukuya, but he didn't want to ukuya as a part yomgubho because yena wayene-ministry wayebhekile, but again wayazi ukuthi ukumemezela kwakhe kuzodala i-attention ne-chaos. He did not want leyo chaos ne-attention to be brought earlier to him until azafike. Now we are told that he went ngaleyo ndlela eJerusalem, wafika futhi wangaya kule ndawo amaJuda ayejwayele ukuya kuyona, la kuba khona abapristi nawo wonke umuntu, but kuthiwa waya endaweni okwakuthiwa yayibizwa nge-Gentiles Court, la babuya khona abantu abengewona amaJuda because bebengahlangani. Now that says why avoid amaJuda for certain reason, amen. Now he decided ukuthi aye kulaba abengewona amaJuda, uyoshumayela ivangeli kubona. Now amaJuda amanye ezwa ukuthi ukhona uyashumayela somewhere ethempelini, then kuthiwa amaJuda, then they went nabo to listen to imfundiso zakhe, amen. Now interesting, now even us, we must be careful that we must not act irresponsible ngevangeli or treat evangeli as a show. This is what Jesus was trying to avoid. You understand? He wanted ukuba kwi-environment that will have people who are willing to learn, but not the people who came with intention okuzovela njengamaJuda, because remember, amaJuda ayizigqaja ngokuba amaJuda, ayene-pride to, as a result, ngokomthetho bebengahlanganyeli futhi nabezizwe. Now uJesu wayazi kahle-ke ukuthi ukuya kulo environment will actually disturb i-teaching afuna ukuyenza, rather avoid lesiphithiphithi, abeseya kule crowd equiet, le crowd yayi-rejected ekwakuthiwa abezizwe, so that azofundisa bona. Now you will notice ukuthi even today, I remember, just an example, I was asking one of a Bible college principal why he does not advertise Bible college yakhe. As a result ayaziwa. Uthi no, because ngifuna abantu abeza kule Bible college kuba abantu ababizwe uNkulunkulu, ababizelela. If I go to social media, sithi abantu kwenzela nalobo somathuba abafuna ukufundela ukuthi ngifuna ukubuka, but I want people who are called. And therefore uthi for 29 years I've been doing this, and for 29 years le college ihlezi nama application, abantu bayenza. Now Jesus did the same, amen. He went secretly, but not that the ministry yakhe was secret. He started to preach and they noticed ukuthi la wayefundisa ekhona abantu bebekwazi ukufinyelela kuyena, mara kwakuya labo at that time, I believe, abebebizelwe ukumuzwa, because akona wonke umuntu obizelwe ukuzwa uJesu, bazalwane. That's why even if ungabeka itende la ubiza abantu ukuthi abazozwa ngoJesu, they won't come unless uthi khona uthina Zungu. They will come then in numbers because baney'thandwa zabo abayifunayo. They don't want Jesus. Amen. But if you say, "Let us come, sizoshumayela uJesu," they will come. Amen. They will only hear the sound and say, but mawungabeka ibhodi lapha, wabeka isithombe sikaThina Zungu noma sikaDumi Mkokstad. Oh, they will come to Dumi Mkokstad. And that is why such people abasindiswa. Because basuke bengazile enkonzweni. Bese kubani? And immediately uDumi ehamba, they depart. Baqhubeka futhi bayophila impilo bekahle bephila. Meaning bachazwa uDumi nomculo wakhe. But they don't care about Christ. So namaJuda, they were so concerned about umgubho wabo webhuti. Amen. It was important to them. So uJesu wayazi kahle ukuthi him going there, it won't help, but he must go so that azothola labo ababizelwe ivangeli lakhe. So we will continue that preach the gospel, not in secret, but we won't be that kind of a church that will pay millions for marketing. No, I won't. Even if masala nokuthula, I won't market this church, because more especially lo wasengiqalela this last 3 years, I've learned that is very dangerous. Kuza abantu nje abazosiphazamisa, ba-cause chaos. Bazalwane, I've seen it twice. When we started the church at the OBC, sabeka itende, and as usual, it's always a mistake. Then Barnabas came in. Barnabas is not a mistake, but it end up look like it's a mistake actually ukuthi abantu babone uBarnabas, because uBarnabas mayefika unalomkhuba wokwenza kahle kubantu, yenza inkonzo yakhe nalendlela abayenza ngayo. Now thina siyabazi abantu abamnyama ukuthi kanjani, bafika baphathe o-plastic, oBarnabas balengise. Trend bebenzani ohlanje kwakunabazalwane abangazani nje qolo ndawo nje abangayingeni. Yayithi babebona imoto yaBarnabas ithi shwi, babiza iy'ngane zigeziswe, "Geza, geza, geza, geza." Bazi uBarnabas uphethe something, but mawuBarnabas engezanga ubone isonto lakhe, saphuza isikhathi ukubona ukuthi kwenzakalani. Amen. Until uBarnabas engasezi at all, then abantu ba-dropa this money and then ibandla laligcwala. Sibeka amatende, senze imvuselo, sibeka ama-poster, the church was full. And then when ibandla seliqala manje sekushunyelwa, khonzwa, kungasenale drama le yamatende nani nani, uBarnabas engasezi, the church dropped, dropped and dropped, kwasala abantu abathize. It has been 11 years, labo bantu basakhona namhlanje kabisa. Why? They came to Jesus. Those who did abebezela into zabo, they walk away. People are like that. Now Jesus, he understands abantu ukuthi abantu, they may come and bakwenze ukholo ukuthi bakhona umfundisi, and then you realize they don't. Amen. They don't. Jesus then went, and the Bible says he started teaching abantu. Amen. Now let us go and see what happened. Some of the people of Jerusalem therefore said, "Is not that the man whom they seek to kill?" Amen. Now, uma bembona uJesu, there were already rumors eJerusalem ukuthi abafarisi bafuna ukumbulala. And then laba babebona uJesu eshumayela publicly. Amen. Although he came secretly, but mase eqala ukupreacha, he preached publicly. Amen. He just didn't want ukuthi abantu bazi ukuthi uyeza. But mayefika kuthiwa, "Kungani le ndoda ishumayela publicly? Ayisabi okanye iyena lo okuthiwa uzobulawa na?" Amen. You see, it's a nature or imvelo yevangeli esilishumayelayo. People don't like evangeli. Amen. If you can look at TVs now, nama radio stations, izinga lokugxeka uKristu likhule kakhulu kunakuqala. To a point where ngiyabona ukuthi as time goes kuzothiwa babulawa. Seriously. It happens to other countries. It happens in India. 4 or 5 years ago, they burned churches down. They said, "Away with these Christians." In China, amabandla akhonza underground. Uma ibandla linga-register no-government, u-government uyabatshela ukuthi incwadi ziphi abafanele bayifunde, incwadi ziphi abangafanele bayifunde. If they don't bow kulawo ma-conditions, lelo bandla liyavalwa, umfundisi uya-arrest. In China, there is a house, secret church in China. So laba abafuna ukukhonza uJesu ngempela bakhonza secretly. Amen. So the Pharisees also babefuna ukumbulala uJesu. He was not rich. Wayengabambi position, but they hated the gospel. Even namhlanje abantu, they still hated the gospel. And lokhu kwenza ukuthi abazalwane babe nokungabaza ngokukholwa kwabo. Amen. So you must never ever doubt ukukholwa kwakho, no matter kwenzakalani. There are challenges, kunezimo ezimelele lokukholwa kwethu, but we must be careful ukuthi lezo zimo zingayenzi ukuthi sidoubte ukukholwa. Amen. By the way, I have learned irecipe yokukholwa: the more iy'nkinga zibaningi, the more ukukholwa kumina kuba more exciting, because I have learned ukuthi when ingcindezi iba khona, kusho ukuthi khona into engiyenzayo isitha siyayinothisa. Amen. So I do not doubt ukukholwa kwami because of iy'nkinga enginazo. Lithi iBhayibheli questioned ukuthi angena yini nalo abafuna ukubulala, but iBhayibheli lithi naye uJesu, the reason why engamemezelanga ukufika kwakhe, wayeyazi ukuthi if engamemezela bazokulinda bese bamphuthuma, kanti isikhathi sakhe sasingakufiki. But he started preaching the gospel publicly. So nathi bazalwane, we are not going around marketing the gospel ngama-poster and stuff like that, but we will put iy'nkinga lapha emnyango and we will preach publicly without fear, without doubt. Amen. Besahleli bazizwa sekukhala umbhobho, "UJesu uyinkosi." Amen. And then they will ask, "Akulona lela bandla engathi liyafikizela?" Eh? Ebuncaneni bethu we need to be more strong so that they themselves, they will testify, but akubona laba, you see, kuthiwa akubona laba esabona i-taxi, bathi manje, hawu, ayisezi i-taxi, bayawa. Yabona bazalwane, basikhonzane manje. You see, when you see unanana, they prepare, they walk a distance. Now uJesu useqalile uyakhawunta. They walk. Can you imagine, nana, calculate ama kilometers uswahambile the last 5 Sunday uza ngenyawo, and Jesus is counting, uyawahlanganisa, this is the miles and kilometers unana wahamba for my sake. You see, that's when you begin to believe. Now people will change percent. Bayohlangana la le ndawo engiyithandayo eNgilandi, but akubona yini laba abeza ngeteksi besithi sebawile? No, bahamba manje ngeenyawo, bayakhona. There's no doubt. Sis bazothi akuyena lo okade simbone engasayi enkonzweni, kuthiwa hawu, sevukile, uyayo, just that usiya kule ngala, but uyaya, usaya awani. Amen. Yeah, lo gogo lo kwakuphi ufike exhugela ephethe induku, sivuka ngewidi noma kahle logogoza lapha, bathi hayi, taxi ayisekho, kodwa ogogo bakhona bayaya ngenduku zabo. Amen. That's the gospel. By doing that, senishumayele kakhulu ukudlula mina engiphethe umbhobho neBhayibheli, because sometimes bazalwane, ukushumayela kwethu awona umgabho lo mgabho bafundisi benza umgabho, hey, bla bla bla, bakhuluma into eyiningi. Athi uPaul bakhuluma ngezinto abangazazi, athi banokukhuthala. Okukhulu kodwa abanalwazi nalento abakhuluma ngayo. Amen. So we mustn't be the type of Christians esande ngempempe but actions don't know. We must start by action. Walk the talk. Abanye abazalwane they talk the walk. Yabazi abazalwane abanjani? Mangi usifundo wayejwayele uhleka abantu ithi they read less and talk more. Amen. We must not be lelo hlobo labazalwane elifunda kancane bese likhuluma kakhulu. But we need action. Bazalwane. Action. And last Sunday what we did, sikhonzela and then we walk. Sahambisa umkhuleko lapha kushona khona kaSiyamthanda. And surely there was umama lapha ukuhamba abangwane wakhona. He saw the kind of a church we are. Amen. And masifika asifikanga senze ithembiso. Sifike sashumayela uJesu lapha kuPhilippians othi masibe mqondo munye. Amen. Uthi gcwalisani intokozo yami ngokuthi nibe mqondo munye. Lowo ofunyanwa kuKristu. Nathi bazalwane masibe mqondo munye. Ithi uphumlani ele matendeni. Ubongi elapha elindelani. Amen. Ugogo ale masesithembile kodwa sibe mqondo munye. We want to worship God. We want to meet on Sunday. Amen. For Jesus' sake. Bathi akuyena yini na lo abafuna ukumbulala na? Amen. Read for me Matthew chapter 24 verse 8 to 9. Matthew chapter 24 verse 8 to 9. Ningathi ngisho enye into futhi. Amen. Kepha konke lokhu kungukuqala kwemihelo. Lapho-ke bayakunikhaphela osizini balibulale. Niyakuzonda izizwe zonke ngenxa yegama lami. Amen. Kuyoba isiqalo ngoku seyinkinga. Amen. Bayakulizonda. Balifake ematilongweni. Balibulale ngenxa yegama lami. So meaning akuzuqala ngathi kwalenkosi yethu yaqala ngalesi sikhathi yafunwa yazingelwa ngenxa yevangeli. Amen. So how much usho njalo umpostoli uPeter ku Peter 3 verse 18 uthi kangakanani owayenganasono wafela abanesono. Amen. We must know bazalwane ukuthi abantu they will criticize you. See, I'll teach you something. They will criticize you even more. Yabona awungaboni kusazoba ne-challenge ezovulwa ezobe ifundisa ngobu-Afrika. I'm telling you, I'm prophesying. And leyo channel leyo izobe igxeka uKristu. Khona into engiyinothisile ngoba abezangoma mazibizwa ku-TV kuthiwa azizosho ukuthi zichaze ubungoma ukuthi ubungoma bini. Bayahluleka ukukhuluma ngobungoma. Abazi why. Abakwazi ukukhuluma ngobungoma bengakhulumanga ngoJesu, bengadlalanga. So that means bazizwa kangcono bebegxeka uJesu kunakuba besiya ngobungoma babo. Umuntu uzothi hayi thina siyabantu abamnyama, siyama-Afrika ukuthi kuwukuthi abesethi hayi laba abathi basindisiwe sibeke phansi chaza ngobungoma babo. Na ngathi ufuna ukusikhomba manje ukuthi sibe lento yona sifuni. Kodwa thina sibe yileli hlobo labazalwane esithi masibiziwe masichaze ngoJesu owasifela. Amen. Amen. Masichaze ngoJesu noma ngabe sazi ukuthi ngokwenza njalo bayokusizonda, bayokusifaka ematilongweni. Amen. But sizoma. We have no doubt. Asizugabaza. For uthi uShadrach, Meshach noAbednego mase bephonswa emlilweni, bephonswa ukukhuleka kuNkulunkulu wabo. Bathi uNkulunkulu osimkhonzayo, amen, unamandla okusikhipha emlilweni. Kodwa futhi uma kwenzeka ukuthi akasikhiphanga, makwaziwe, amen, ukuthi thina asoze sakhonza into engayona uNkulunkulu. Let it be known. We have no doubt. We don't go back, but we go forward. Amen. We don't go back. And we have no doubt. Singabazi. The Bible says waqhubeka uJesu wakhuluma esidlangalaleni noma ngabe eyazi ukuthi bamthembisa ukumbulala. Read for me Philippians chapter 3 verse 18. Ngokuba baningi enganitshela kaningi ngabo, namanje nginitshela nangezinyembezi. Bahamba beyizitha zesiphambano sikaKristu. Amen. Uthi umpostoli Paul lithi iBhayibheli wayeshumayela ebandleni laseFilipi. Waze wakhala egcizelela udaba lokuthi niqaphele. Amen. Zikhona izitha zevangeli. The enemies of the cross. Izitha zomlayezo wesiphambano. Uma zishumayela ngokufa nokuvuka kaJesu Kristu, you will have enemies. Kwaqhamuka also called Dr. Professor Khehlelezi who have nothing to say but to criticize Jesus. We don't even know who is this Khehlelezi. We don't even know what is honor. Khehlelezi sitshele ngogogo wakho. Khehlelezi ubhizula lo Jesu. But he won't win. He will die just like his fathers who died. Livangeli laqhubeka lashunyayela. Because these guys, they make me laugh because bacabanga ukuthi nikuyaqala ngabo ukuba nabantu abagxekana noKristu. You will take thousands and thousands years ago. Bakhona bavuka oNero, alokhuluma ngikhuluma ngabafanyana abafana noKhekhelezi. Ngikhuluma ngabantu abebebusa umuhle hafu yomhlaba. Eyinkosi ehafu yomhlaba. Athumela amasoja the whole of athi nje bakungaba khona into ekuthiwa uKristu, mthathe nimhele. Guess what happened? Kuthiwa kunekhehla uPolycarp okwathi kade eyohamba eyolungisa ukungaboni ngeso linye kwebandla laseRoma nebandla namabandla ase-Asia. Yathi ehambele le nto uPolycarp, mayefika eqeda kuba nomhlangano nomholi wamaRoma, ethi uphindele ekhaya, wabanjwa. Yezwa inkosi yathi khona leli khehla lithi lawuna wayena 8 years lo baba uPolycarp. Kuthiwa wathi akabanjwe, mayesebanjiwe wamisa estadium njengemabhida nje, wena wabona amabhida lapha phakathi kwendawo, kuthiwa kwakuvalelwe amabhubesi esekhejini la eceleni kule esiphambano lapha esifande sikaJesu. Bathi lalela la, sikunikeza i-choice, mphike uJesu, mhlambalaze manje phambi kwalesixuku sila estadium, or else you die. Kuthiwa Polycarp, well, look at them, but lalela, usumdala vele, usuzofa, what you got to lose? Mthume uKristu. Kuthiwa wabuka wahleka, wathi lalelani, 80 years, 80 years he has never let me down. No. I will never let him down even this day. Akaze angijabhise ngeminyaka engama-70, nami angeke ngikwenze lokho namhlanje. Kuthiwa bathi ke senze njani ke ngazo, sikuphonse babhubiseni noma sikushise ngomlilo? Wathi no, amabhubesi angibhudubeza, angizukwazi ukufa kahle ngidumisa. Wathi ngishiseni ngomlilo. Kuthiwa bamhenge esiphambaneni, bashisa umlilo phansi kwey'nyawo zakhe. Kuthiwa umlilo walo ukhuphuka ukhuphuka, kuthiwa wayeweva ebingelela nanka amazwi akho okugcina, wathi stay strong in the Lord. Wathi stay strong in the Lord. Kuthiwa wayesevala ngokukhuluma powerful, wathi oh, thank God. Ukuthi ukubone kufanele ukuthi ngifele ivangeli lakho. Amen. We don't change, bazalwane, noma izimo zinzima, we don't change. Amen. Asimotivatewa ama motivational speakers. We don't. Amen. Asizukubiza these famous speakers bazokhuluma nge hala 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 hala. You must know we relaxed, we relaxed. Akuyabona umfundisi omshumayela relaxed kanjani? Yabo ukuthi akuthanda nje. Yabona sebelingisa amathawula lapho. I'm shocked. Belethela ngama still water. No, it's okay. That's nice. Not it. Silethela i-water can. You see, we must speak openly. Singesabe futhi singangabazi ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. We must never singaba futhi singabi namahloni evangeli. Usho njalo uPostoli Paul kuRomans chapter 1 verse 16. Uthi anginawo amahloni ngevangeli. Amen. Ngoba ivangeli lingamandla ensindiso kulabo abakholwayo, oqala kumaJuda bese kuba abezizwe. Amen. So asinawo amahloni and we must never ever sibe namahloni ngevangeli and we must never doubt. Now another question is, after bembonile eshumayela esidlangalaleni, babuzana bathi kungenzeka ukuthi uyena uKristu lona na? Amen. They will ask you questions. But kungenzeka ukuthi uBongi lo, wena uBongi siyamazi. Amen. Usengaphenduka uBongi abe ikholo, hayi kahle mina ndlala ngathi. Amen. But wena, because amandla evangeli aguqula noma ubani. Amen. Ayakhetha ukuthi wena u-rich, wena u-poor. Amen. Noma ubani unethuba lokuguqulwa amandla evangeli. Now no Jesu, they say, but we know, siyamazi lo. Amen. Ngabe uKristu yini lona? Ngabe izikhulu lezi ziyazi ziyasifihlela? Amen. There were questions. Meaning labazalwane babenokungabaza although beyizwile intshumayelo zikaKristu ezinamandla, bebonile esindisa abagulayo, kodwa at this time lithi iBhayibheli bebesangabaza. We must never ever doubt the power and the message of the cross. Bazalwane. You must never. Noma ngabe kungathiwa siphelelwa amatoho, noma kungathiwa sirejectwa mhlawumbe, ngoba kwenzeka ukuthi kurejectwe ebandleni. Uthi uyakhoza ibandla abantu bekutreat ngenye indlela abantu. But don't worry. Amandla ensindiso kuyohlezi kwamandla ensindiso. And futhi ungaze ungabaze ukuthi usindisiwe. Don't doubt that. Even ngabe usuwenza amaphutha angakanani, abantu sebeze owawena usengayibuka esibukweni uyingabaze. No, umntwana kaNkulunkulu. Lokho wakuzwa ekuqaleni bambelela kubona. Amen. Bambelela kulokho wakuzwa ekuqaleni. Lokho kwakuguqula ukuthi ulandele uKristu. Don't doubt. Even if usenza ama mistakes, abantu sebeze baconclude ukuthi uwile. Mina I don't believe in such. Hlezi ngitshela njalo bazalwane ukuthi mina kumina akekho lento okuthiwa umuntu uwile. Amen. Ovuswe uNkulunkulu angawiswa ba. Lo othi uwile ovuswe uyena yini? Njengoba sekuthule. Bazalwane, let us be aware ukuthi brothers labo bhuti bethu akade bekhona bahamba bayodla iwinga. It's not for us to say bawile. It's God. Thina is ukuthi sibakhuthaze. And if begcina bengabuyanga, kusho ukuthi akaze bakhona kwabona. Lenhlanganiso. Bakunodadewethu ngephutha waqhubeka waba nomntwana ekhonza. No, it's not for us to say uwile. It's for us to go to him to say, "Sister, let's go. Let's go." Amen. We don't judge people. We don't say we condole isono esontweni noma sithi sihle, no. Othi awunasono unanikazi uyazikhohlisa. But uma siza kuyena sibuyela kuyena yena unjani? Unomusa uthembekile. That's the gospel. The gospel does never say akukho laba apostoli bake bathi balungile. Wakwalizwa la eBhayibhelini lukakuthi la. I have read the Bible the rest of my life. I've never see igama lethi uwile. Ilezi inkulumo ezi ama culture esiwadevelopa enkonzweni zethu. Bese sihamba nayo ke and ke izona zinto ke ukuthi mawufika emabandleni ziyashunyayelwa ke. Ivangeli alishunyayelwa, shumayela ukuthi abantu bawele. Uwe uwavuswe wena. Amen. Njengoba usufakaza. Because le nto yensindiso bazalwane iphakathi kwakho noNkulunkulu. Mina ungafika la uthi hayi ngiyakholwa mina ngideliver le nto ishoyo. As long as uza la enkonzweni and mina ngizoqhubeka nokushare isidlo lesi nawe, ngishare izwi nawe. Amen. Ngihambise umkhuleko kimi. Ungixoshe kimi. Ngelinye ilanga uma ungasafuni ukuzenza mfundisi engikhathele wena, ngibuye ngiguqe lapha ngikhulekele. I will never stop until I die or you die. Even nangalala kuthiwa ugula kakhulu, I will go. Ngikukhumbuze ukuthi usamkhumbula uJesu. Ungaze ufe ungabuyelanga naye. Amen. I will do that. Why? I have no doubt about the power of the cross. Ukuthi lo ozwe izwi linamandla lokumsustaina, limgcine noma ngabe ngathi usewile, livuke naye. Amen. The power of the God we serve. We must never doubt, but can this be Christ? Point number 2. You know me and you know where I'm from. Amen. Now besangabaza bebuzana bezingabe lo uKristu lithi iBhayibheli wabezwa wabaphendula babuyaphendula lo esimkhonzayo. Amen. Uyaphendula. But you know, we know this where this man come from. He appeared, no one will know where he comes from. But siyazi ukuthi uKristu uphumaphi. Ngoba iBhayibheli lithi mhla efika akekho ozowazi ukuthi uphuma. They were trying to find a balance in the scripture at the time. But Jesus proclaimed as he taught in the temple, you know me. You know me. Hey, bazalwane, angifuni uyizwe kahle. UJesu wayebhizi efundisa ngesikhathi bebuzana bodwa. Akabezwa. But as he began to teach, it happened ukuthi naye wayesazokusho lokho. That was the Holy Spirit. Kuthiwa wathi liyangazi ukuthi ngiphuma ephendule abantu bazwile bantu bengabazwanga. Amen. As he did so because nala bathi so Jesus proclaimed as he taught in the temple, you know me and you know where I come from. But I have not come from my own accord. Amen. Niyangazi ukuthi ngiphumaphi. And therefore azini ukuthi angizanga nesingami as you have said before that he seek the will of the Father. Amen. Angizanga la ngesingami ngentando yami. Nala ngiphuma khona ngithunyiwe and nina niyakwazi la ngiphuma khona. Amen. Now there are people in the church even today. They know Jesus. And bayazi futhi lo Jesu uyinkosi nomsindisi but bayangabaza uma kufika abantu abathize bebaphazamisa. Do not doubt. You know Jesus. Amen. It is you who said one of the days uJesu ngiyabuzwa wamsindisa. Now how come you asking ukuthi ngabe uKristu yini lo? Amen. You know abantwana baNkulunkulu sometimes basindiswa but when things izinto ziba nzima baqala bazibuza imibuzo enganasidingo. No, you mustn't. Away with those questions. But keep on. Keep on. Ungalokhu ungabaza ngoba kwawena ungabaza kwethu yikona okuzokuphazamisa emkhuleni. Amen. Don't be disturbed. They know him. They expected him. Bayomlindele uKristu. indlela bebemlindele ngaso. But you see, as time goes, they missed scriptures about him. They started to interpret ukuza kukaJesu ngendlela yabaFarisi, hayi ngendlela yezwi. And the church today, there is that element of error ebandleni ukuthi abazalwane babuke uJesu ngokwebandla, bangambuki uJesu ewuJesu. Don't look at uJesu ngokwebandla lakho, uzodideka kakhulu, because amabandla anento ey'ningi, sinento ey'ningi, yabona nje sinje sinento ey'ningi, and lezi ezinye zezinto azinakwenza neBhayibheli, imithetho nje esayibethela yona, and leyo mthetho leyo mhlasimbe yona leyo ewuzenza ukuthi sihlolele lapha. That is why, bazalwane, when I came eMachobeni Bible Church, I wanted the church that will stick to the Bible. And yo, I'm sorry if you don't love the Bible. You have a problem. That's umfundisi wayesho last week, athi ibandla is about ukugcina incwadi yomthetho ingasuki emlonyeni wabo. Ibandla kumele lizindle ngalamazwi ebusuku nemini. We don't want a church that is stylish. Yeah? That is why I'm going to retire as well. I don't want to be stylish. So the least kube nabazalwane abathi, Hey, kuyasuka kulela bandla, kusaba nokunye." You see? There are, but I've heard that kaningi, hey, la bandla ziyabuya. Umuntu uqala abheke ma umbeke enkonzweni, abheke utrop yakho ukuthi ngabe isezingeni lokuthi angaya kulelo banga. It's not right. We must be a simple church, bazalwane. One day ma ukuthi kanjani uzofika bakushisa kakhulu ngegqoko lophapha, ngisho impela ngishumayela ebandleni. Because why in the Bible that say you must ugqoka amahili moya enkonzweni? You see? Amabandla abantu aba-rich lawo. I'm saying amabandla abantu aba-rich. I don't even know ukuthi nginelungelo lokubiza ngamabandla lezo zinto. Because thina siyahlupheka. Unangani uzoyobela indaba eyinye esuke ilindelana ezinye. You understand ukuthi how it works. Ezinye zezinto zenza abantu ukuthi si-create iy'nkinga ekutheni abantu bakhonze. No omunye ugogo ubaba wasuke ibhalide a couple of years ago. So ayigogo nje sekhulile. Mhlawumbe ongaboma. Then ufica ngifunda iBhayibheli emsebenzini, ku-quiet, so seyihlalele nje sifunda iBhayibheli lapho. Bathi babe awusawubona. Hawu, wena unkosi, yebo gogo. Hayi, kuthiwe ngize kuwena. Hawu gogo, yebo. Hawu. Pho wahlala neBhayibheli. Ngithi hayi, nami ngifundela ngokuyinsali ngane sengiyajabula. Usethi, hey, mfana wami, ngidaliwekile indaba ukhonza. Hawu, indaba gogo. Bengikhonza ngamfundisa idlomo. Uyamazi ukuthi udlomo? Ngithi ngimazi kahle. Athi hey, laphana nje uma wakhona ngelinye ilanga athi ngiyigqokele ingubo yakho, ingubo yakho uma wakho bese athi gogo bakufanele ugqoke nje uyimise neshethi brown ngoba ayihlangani nalokho. Uthi hawu, lo mntwana ngiyigugele ngaba ngihlala lapho intando yenza uzokuswela. You see, I didn't know Mamdlomo, but luckily the very same saloon one day she walked in, and when she walked in, I didn't ask ukuthi uyena. She was stylish. Abazali behamba la bephelezela, they were very stylish. And wayehlala, we have to ask, sisele i-coffee, i-wine, i-juice, and she asked, "What coffee is that?" And I said, "Who is this?" And I said, "No, mfundisi, umama umfundisi, oh, prophetess." Wathi hlobo luni lelo lo-coffee? So meaning uma kuyi-coffee ya-disqualify. Yeah, I'm telling you the truth, God hears. So luckily ke now umphathi wethu wayesigqokile and sathi hayi Jacob, sathi ah, yeah, vele noma ungayithandisisi, but it's better. So yeah, mina was one of my levels. Bawufika kuJacobs la mina ngicinile, angazi khona ngaphezulu, but bathi likhona mhlawumbe bona lo sisabazi, I don't know. I mean, because also angifuzi ngikho bangitholele inkosi, ah, glory be to God. Hayi futhi khona nale ngibona ilengiso khona, angazi bizwa ngani, lale libanjwa ngentanjana. Izimo ama standards. But njengabantwana bakaNkulunkulu, we don't treat each other like that. We respect because siyazi ukuthi phakathi kwethu kunabaswele laba aba uNkulunkulu ababusisile. For the sake of ubudlelwane siyazithoba silingane nalaba ukuze sibe umqondo omunye. Amen, bazalwane. Yes. Amen. It look like namhlanje I deviate. Ngixolele, bazalwane. And uJesu uthi niyangazi. Amen. Angizanga ngokwami. Ngize ngalo ngokwalokho okuthumileyo. Uthi lo ongithumileyo. Amen. Kuyiqiniso. He is the truth. Amen. We do not believe kuJesu because kuyi-charmer. Hayi le charmer lama bekwa ama-Roman angeke Jesu la abazi ukuthatha phela lapha. Amen. Lo le jebe i-charmer. Umbona ukuthi bayidayisa lapha ku-workshop la ungena emaRomeni. Jesus. Just saw i-charmer la ngazi ngobathatha. But we are not also coming kuJesu ngoba wayenemali. He didn't have money. Amen. Wayenga-oni ngisho umhlaba. Amen. Baba wakhe wayekhanda amaplanga. But we came to him because he loved us and wasifela. And therefore we came kuyena ngoba uneqiniso. Amen. Unothando. Akajabhisi. That's why we came to Jesus. Because he's true. And bazalwane, when you say something is true, we are also called to be true. Amen. We are called to be true. We mustn't go to the churches because zinento ethize, zinabantu abathize. No, we must come to church because of Jesus. Because of iqiniso elitholakala kulelo bandla. Ngoba lilodwa ibandla elineqiniso, ibandla elishumayela uKristu ebethelwe, uKristu evukile. Lelo bandla elineqiniso. Uthi uJesu, "So therefore you know me. If you have seen lelo qiniso kumina, now I am Christ. You know me. Don't doubt." Amen. Ningangabazi. Bazalwane, ningangabazi. Ningangabazi. Uthi, but the difference is lo ngiphuma kuyena, nina animazi, kodwa mina ngiyamazi. This is a very powerful statement. Meaning, ngamanye amazwi, ukuze nimazi, wozani kumina ngoba mina ngiyamazi. That is why iBhayibheli lithi akekho oyofinyela kubaba ngaphandle kwami. Amen. Uthi, "I am the truth. I am the way. Akekho oya kubaba ngaphandle kwami. Nina animazi. Kepha mina ngiyamazi." Kwenye indawo ukuthi, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, ophuma ezulwini oyazi ubaba." Only the one who descended to know the Father. Amen. He's the only one ongafakaza ngobaba. Abesethi, "Mina ke ngisinkwa esehla ezulwini." Meaning, if you want to know the Father, then you must come to me. You will know the Father. I know. Niyangazi mina. Niyangazi nokuthi ngiphumaphi. But yona nto engingayazi yilo ongithumileyo. But don't worry. Isizathu ngizile so that nizowazani nobaba. Amen. Without Jesus asikwazi ukuba nobuhlobo nobaba. Ngaphandle kukaJesu Kristu asazani nobaba. Therefore uma ibandla lifundisa ngoJesu Kristu, labo bazalwane banethuba elingcono lokwazana noNkulunkulu. And there is no doubt in Jesus Christ. Yet many of the people believed in him. So last point. Abaningi bakholwa nguye. Amen. Even this day, bazalwane, sanabantu abazokholwa. La ebantwini kungenzeka ukuthi we are very few, but asisonke, bazalwane. Siyingxenye yamanye amabandla akhona amanye amabandla akhona kuKristu. Siyingxenye yaloko bandla, so therefore asisonke. Amen, asisonke. Many people believed in him. Amen. Although they were enemies ababefuna ukumbulala, although there were those who will hate you, although kunabomakhelwane abantu bawuphuma bathi, especially bawugqoka ukuthi enkonzweni, bathi worse. Amen. Wawenza abashangane basho ukuthi wabo bawusho ubona mina into nje bathi awusho uzwakala uzwe la ukhona ukuthi cha, uwabuka kancane. You see, that's what people say to you because they hate lento yenzayo, the gospel. But let me tell you what, baningi abakholwa kuye nanamhlanje, baningi abasazokholwa kuye. Amen. So don't doubt, ungangabazi. Uthi uElijah uyabaleka, ubalekela kuJezebel. Lithi wahamba wayocasha le ehlathini etsheni elithize, bayehleli lapho. Lithi ilizwi kaNkulunkulu livela kuyena, lithi, "Nceku kaNkulunkulu, ubalekelani na?" Uthi uElijah, "uNkulunkulu, bheka, sengisele ngedwa umprofeti wakho, bonke sebejoyine baguqa phambi kukaBhali, kangangoba uJezebel uthi uzokubulala." Uthi uNkulunkulu ukuthi, "Wazini muntu? Ngisanabaprofeti abawu-7000 abangakaze baguqe phambi kukaBhali." So ungangabazi. Amen. Some of those abathi, well, they will join the church later and you must welcome them. You must be ready to welcome. I've seen brothers who, like, ngesikhathi ngisukuma enkonzweni, I remember some of the brothers ujwayele ukuvakasha, yayithi makungelinye ilanga ngithi nje ufuna ukubuyela enkonzweni, wathi kumina, "Hayi." Ngithi, "Hayi, awukahle." Athi, "Awuthi mhlawumbe ulambile." Basho kanje, athi, "Angifani ukudla, mhlawumbe ulambile." Serious. Yazi umuntu uma elambile ukhuluma into eyiningi, uyayazi lento okhuluma ngayo lapho khona. Siyamphakela ukudla, ulambile lo muntu. Bese mhlawumbe asosuthi ngoba ephinda lento usosuthi uzobona awuqinisile. And kwahlekwa kangaka. And Sunday I prepare the trouser, ayena wavuka everything uyaphi, sasihlala ndawonye manje, everything uyaphi, yesontweni. Asele umuntu be serious. And I went there. Till this day I never stopped. And one of the days he called, he wahlangana nomama nje, hey, ngeke baleke esontweni. And one of the days I was welcoming him. So abanye, there are many who believed, but you see, it doesn't happen overnight. Laba abanye bangabazayo bathi, wabona sisi nje ufike, mhlawumbe bava bathi uthi uyafika lapho, one day uzoba welcome la. Ulibhale lelizwi, ulibhale phansi yakho, uthi, "I will welcome them one day." Laba bebeyizitha zevangeli, have no doubt they will come. Amen. Uthi, "Ngiyamazi ongithumileyo." Amen. Yet many people believed in him, and they said, "When Christ appeared, will he do more signs than this man has done?" Now kuthiwa isixuku la siqala ukubuka kwi-perspective ukuthi, hayi, ngabe lo Kristu esimlindele uma efika uzwenza izimanga ezidlula nale ndoda na? Meaning labazalwane basebebonile ukuthi lo lana kufanele kuye, ngoba we don't think khona umuntu ozofika enze phezu kwalokho. Nathi bazalwane, they are preterists. Kathi sikhuluma ngawo ama-preterists. Ama-preterists abakholelwa ukuthi uJesu usewabuya kwesibili. Abanye bathi, "Hayi, usazobuya." Thina siyazi sime la ekutheni wafika usazobuyisa. Amen. Abanye bathi hawu sebuyile, sekulindele ukuthi nina niye esihogweni. No, he's coming. Don't doubt. He's coming. Amen. He is coming. He is coming. We must never doubt. Jesus is coming. Now lastly, ngicela sifunde lapha ku chapter 14, verse John chapter 14. Oh. Chapter 14 verse 7. Let's close it. Uma beningazi mina, beniyakumazi noBaba. Kusukela manje niyamazi, nimbonile. Amen. Qhubeka futhi. uFilipu wathi kuye, Nkosi, sikhombisa uyihlo kusanele. UJesu wathi kuye, Isikhathi esingaka nginani, awukangazi Filipu na? Ongibonile mina ubonile uBaba. Usho kanjani ukuthi sikhombisa uyihlo na? Awukholwa ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi na? Amazwi engiwakhulumayo mina kini angiwakhulumi ngokwami, kepha uBaba ohlezi kimi wenza imisebenzi yakhe. Kholwani yimi ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi. Uma kungenjalo, kholwani ngenxa yale misebenzi. Amen. You see, at this time uJesu wahlala nabafundi bakhe. In fact, it was more after iLord's Supper lebe sidla namhlanje. Lithi iBhayibheli waqala wabalandisa ngokufa kwakhe. But as ebalandisa ngokufa kwakhe, they began to doubt abafundi bakhe. Baqala baba nokukhathazeka because kwenzeka ukuthi ngesikhathi iqiniso livela abantu babe nokukhathazeka. Now lithi iBhayibheli uThomas wathi siyakuzwa ukuthi you telling us ukuthi uya ekhaya, but we don't know ukuthi ikuphi la. Then uJesu he answered, he said, "Listen, ngindlela neqiniso." Amen. Akekho oya kuBaba engadlulanga kimi. Now that question ukuthi liphi indlela, asiyazi indlela ekhaya, it's a wrong questions. When you have seen me, you have seen the way. Amen. Now lithi iBhayibheli uThomas wayizwa le nkulumo wangayizwisisa, still waba nokungabaza. Wathi uhlezi usitshela ngoBaba. Amen. Now show us the Father. Now labazalwane, they have been showed ama-signs, but babuzana bathi ngabe uKristu bayenza uzenza amanye ama-signs na? Basina kungabani nabafundi bakhe ngokunjalo bathi, "Show us the Father," although uJesu ebatshelile ukuthi yena noBaba bamunye. Uthi Thomas, "All along you have been with me, kodwa usabuza uthi ngikhombise ubaba. Ongibonile usembonile ubaba," meaning you don't have to worry or to doubt. You have seen God in me. That is why umbhali wamaKolose ethi lo Jesu umfanekiso obonwawo woNkulunkulu ongabonwa, meaning ombonile usembonile uNkulunkulu Baba. Now therefore, bazalwane, let us preach the gospel. Let us have no doubt. Let us not worry about those abasibulala ngamagama, basibulala besihlasela, besigxeka. Asingabi nokungabaza, asingesabi uma sirejectwa ngabahlobo bethu, masingesabi uma ngabe imisebenzi isiphelela, kungena omntakabani. There will be a time it will be worse. There will be a time la uzothi bathi ngumKristu bangaqashi. Senza leso sikhathi, senza isikhathi la umakhelwane wakho ozothi ngoba uyasonta angakuniki ushukela. Kuzoba worse, I'm telling you. Siyenza leso sikhathi, senza isikhathi la wena ntombi osalindele ukugana, ukushada, uyothi indoda uthi bawuthi uyakholwa, izayifuna intombazane ekholwayo. Senza isikhathi wena phumlana kunazo abantu bashada manje nje la uzothi ushaya intombazane, bawuyitshela ukuthi uyakholwa, ikutshela ithi hambela kude, akubafuna bakholwa already. In fact uyakuyazi, do you know for a fact kunamantombazane akholwayo? Abafuna abafuna abakholwayo. I've seen it Bible college bakhweza kakhulu and I was disturbed. Sisters, khona kusho khona khona uJesu. Yabona. And it will be worse. And in that version lento and I was like, hey, ngabe revelation isila madoda. Thina sisayibheke ukuthi iseza. Isila. Uma intombazane ekholwayo eshadwe yini ithi naye ufuna umfana okholwayo uyabona. So that time will come. But ningangabazi. Nibambelele kuJesu Kristu. Leso sikhathi esinzima siyeza. Amen. Bazalwane, don't doubt, ningangabazi. Izikhathi ezinzima ziseza. Ziseza izikhathi ezinzima. La siyonyonyoba masiyokhonza. Ziseza lezo zikhathi. Because you see, leso sikhathi sasikhona kwi-Old Testament. La kuthiwa wawungabonakala, kuthiwa ngesikhathi sikaJesu, amaJuda lawo ayekholwa uJesu ayengasavumelekile ukukhonza namaJuda emasinagogweni. That is why uzwa niyakhumbula lesihloko sikaJesu eBhayibhelini la sithi khona indoda yathi mayisesindile lekade ilele embhedeni uJesu wathi mayithwale ihlala ihambe iye ekhaya. Kuthiwa endleleni bafike bayibuza laba bathi ubani othi uthwale lolu hlanga ngesabatha na? Lithi le ndoda lengisindisile ithi engathwala ihlanga. Kuthiwa bathi ubani le ndoda? Kuthiwa yathi angimazi. But bayifika enkonzweni kuthiwa wambona uJesu, wezwa nesifungo sithi uJesu, kuthiwa wasemkhomba wathi nansi le ndoda okuthiwa uJesu iyona engisindisile. Kuthiwa ngokuthi nje ameshile igama uJesu, abaFarisi baphuma bashona kubo kwayo bathi niyakholwa yini kulo Jesu na? Kuthiwa abazali ngokuba babesaba ukuthi babethi bayakholwa bazoxoshwa enkonzweni. Amen. Kuthiwa bathi kuzanele kusekhulile. Because they were afraid. But you see, thina asibone labo bantu labo. We are not abazalwane baka-Old Testament. We are not afraid ukuconfessa ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. But stay alert. Siyeza isikhathi. By the way, siyeza futhi isikhathi sebandla elishunyayelwa uKristu. Lizobabila bazalwane basesiqalile nje sishunyayelwa uKristu. Amen. Uyazi ugogo kade ngixoxe ekuseni ngezwa ukuthi uthi waya kamakhelwane wabona lihlola abantu bathanda lezi zinto khona lento kuthiwa spiritual dance. Angeza angaze ngizwe bazalwane abantu siyakhona khona uthi ugogo wafika bebedansa lento kuthiwa spiritual dance. Ngangibona ngagcina uyibona eMaritzburg ka wakhuluma ngathi mfundisi uMaduna spiritual dance bawuphezulu kusho abantu badansa kwengelosi abebebona ingelosi angazi. Amen. Azi abantu baqamba abantu esontweni phakathi babe phambili empini esidansa kwengelosi akaze abona ngamehlo akazi ukuthi ngiyala bangafika le ngelosi yabalanga qhubeka kodwa manje usitshela ngengelosi ukuthi udansisa kwengelosi. Uqamba yazi ukuqamba abantu esontweni kukhomona bazalwane. Qamba abantu la abantu beqamba abantu. Akazubezwa abantu bekhuluma ngelimi esontweni. Qamba abantu. Uyayipractice le nto azoyimapha. Hade labahabasha bala. Akazizwa nokuthi lithi iBhayibheli abantu abebekhuluma ngelimi bazalwane bebengazizwa kwabona ukuthi bakhuluma bathini. And kuthiwa babekhuluma like unani azokhuluma isiSuthu mina yazi unani khuluma isiZulu. Yini kwakwena? Leyo manje I'm not sure bazalwane. Angifuni ukuyikhomenta kuyona. Because mina ngangaqamba manga nani ngayo. So ngiyazi amanga because ngiyazi nami ukuthi ngaqamba amanga ngayo mina. Esontweni kaMkwele esase Free State kwakuthiwa uma ungakakhulumi ngeyilimi awungakabi umzalwane. So sona ukuthi asabaqali siyakhula sifuna nathi ukuthi nawe ngami sengipractice mangithandaza athi and ngelinye ilanga yangilimaza lento ngoba esingikhula ekholweni ngabona ukuthi ngiqamba amanga angikhulumi ngale nto angiyazi anginayo igift. I don't deny maybe bakhona abanayo but lithi iBhayibheli lakho Corinthians uma ngabe ekhona phakathi kwenu okhuluma ngelimi kungekho otolika lezo limi ukuthi zithini ukuthi athule. Amen. And uma engcwele-ke, therefore, if that is the case, angeke uvuse usithe ukuthi akhulume ngelimi besingeke simuzwe, ngoba umpostoli Paul uthi kusizani ukukhuluma ngelimi lengelosi abantu bengezwa na? Ngoba usizi muntu, usiza muntu. Now, so please don't take offense kumina. You don't help me because ngikuzwa nto hamba lasha, angikuzwa, awungisizi ngalutho, angikuzwa. So bazalwane, mangizoma la azathi umpostoli, so abantu inkinga siphikisana iBhayibheli, uze athi umpostoli, "Ngiprefer ukuba phambi kwenu ngikhulume into enizoyenza," kusho umpostoli. So mina umpostoli maybe naye wayenazo, asazi, but uthi ukuze akhe ibandla likaKristu wadecide ukuthi akhulume ngolimi aluzwa. In fact, uthi ngikhuluma ngelimi kunani nonke la. And we know ukuthi umpostoli Paul mayethi ukhuluma ngelimi ezengilosi, he was a Roman citizen, wayekhuluma isiLatin. He was a Greek speaking person. He was speaking also the Hebrew because he was studying with Gamaliel, and he was also speaking ilanguage yaseMacedonia, yabantu basePhilippi. So he knew many languages. That is why it was easy, unlike abo Peter. Yena kwakulula ukuthi ahambe eshumayela ivangeli endaweni ehlukile because kwakusi ukuba khona kwakhe kubapostoli kwakusiza ibandla ukuthi likhule, because abapostoli, they needed people who are educated, ababeyazi iscript, abazotolika uma because abapostoli bekhuluma isi-Arabic and uPaul wayesikhuluma futhi nasi-Arabic. So uma ethi ngikhuluma ngelimi kunani lonke, he was talking about different languages, not the hamara hamara hamasha bese. So I confess, namhlanje inhliziyo yami ibuhlungu, nami ngaqamba ngakho. So angifundi, ngane zami, nina Sunday school, nithandaze njengoba wethu sezulwini, ungakhuluma lento ngayazi. Amen, bazalwane. So we have seen pastors lie. Even pastors, they lie. Hawu, si upastor Lungisi becomplain nasi-WhatsApp, ethi bebenye athi aza ngiyibone into enziwa abafundisi ukuthi bayenza. Umuntu ebeka iBhayibheli lana, uyashumayela kancane kancane ukuze, oh, siyabahanda, siyabahanda. Uthi manje asisamuzwa, usaqhubeka futhi wesithi usashumayela. Manje mayesesho lento sesididekile ukuthi usashumayela umfundisi ngoba usiyathandaza. You understand? So bazalwane, as closing, asukume ngenyawo, sizothandaza, sohlabelela, sothandaza. We must believe in the truth of our Lord Jesus Christ.